Peb los saib cov ntxhais Hmoob zoo nkauj na. Ib co ntxhais kawm na, cov no ntxhais tseem kawm na. Thov txim os, koj npe hu li cas? Ntsa xeem Hmoob, xeem Hmoob Vwj. Koj tus npawb WhatsApp thiab Facebook yog li cas? Qhia tus npawb kiag. Nyob rau lub zos Laj Xaj yom. Ua tsaug na. Koj ne, koj nyob rau Thoob Xem thiab yom, koj lub npe hu li cas? Paj Tsua, xeem Hmoob, Hmoob Vwj thiab yom, koj tus npawb WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Ha? Tsis muaj xov tooj. Yog leej twg nyiam rau no los ho yuav ib lub xov tooj los rau nws siv thiab, los kuj tsis ua cas na. Tam sim no nws tsis muaj xov tooj siv no na, ces nws qhia tsis tau. Yog leej twg ho xav paub tshaj no ntxiv los hu los rau kuv, kuv mam li qhia rau nej na. Ib co ntxhais ntxim hlub xwb os na. Ua tsaug, ua tsaug na.